Okay. Okay, doctors, please turn off the mic. Let's start. أول حاجة هنبدأ بيها our revision today هي common mistakes. طبعا الحاجات اللي احنا قابلناها كتير في الكورس وفي الكوركشن وبلا بلا بلا. Number one كانت informal language. اتفقنا before ان احنا بنكتب formal tone, so ما ينفعش استخدم أي حاجة أو أي informal expression or any informal words. So for example, I really appreciate your ongoing management. ما ينفعش ان انا خالص استخدم the word really. No, you have to use instead of it greatly. I really appreciate blah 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 blah. As really is more formal. Thanks a lot for seeing Mr. George, for example. طبعا thanks a lot ملهاش دي طبعا informal expression. So you have to thank you for seeing. Don't use thanks a lot. Okay? Thank you for seeing Mr. X, for example. Number two, I ordered some tests. دي طبعا active voice, واحنا اتفقنا before في writing ان دايما الpronoun I بيكون بعمله mute واحنا بنكتب. So avoid the active voice and try to use passive voice. مش هقول try, بس انت لازم تستخدم passive voice لانه more formal وهيكون افضل بكتير في writing بتاعتك. So some tests were ordered. طيب number 3 وكلمنا عنها برضو قبل كده, وهو انه don't be judgmental please. ما ينفعش اقول على البيشنت alcoholic, ما ينفعش اقول عليه fat, ما ينفعش اقول الكلام ده خالص. No, try to use polite expressions. يعني ممكن اقول Mr. George alcohol intake is above the recommended levels, or Mr. George's alcohol intake is excessive. لكن خالص ما ينفعش اقول انه alcoholic. The second example, Mr. George is fat. طبعا ما ينفعش خالص ان انا اقول عليه fat خالص. Try to use a polite expression. ممكن نقول for example, Mr. George's weight is significantly above the her ideal or his ideal weight range, or Mr. George is overweight. So don't use fat or obese أو أي حاجة من الكلام ده. طبعا كل ده it's a fatal mistake. Don't use it. Number 5 إن إحنا نبدأ I'm sorry إن إحنا نبدأ الباراجراف بتاعنا سواء body 1 or body 2 or body 3 أو حتى الانترودكشن بإن أنا أبدأهم بpronouns. ممنوع, غلط تماما as I mentioned before. ولو بصيتوا في اللاتشرز كده هتلاقوني كنت معلمة على حاجات الناس اللي كانت دايما تبدأ البوديز بتاعتهم بpronouns. طبعا it's a fatal mistake. ما ينفعش خالص إن أنا أستخدم pronouns في the first sentence of a paragraph. All the time you have to start with the name of the patient أو هتستبدله بكلمة the patient. لكن أن حضرتك تبدأ البودي paragraph بتاعك he or she. No, no, no. طيب الحاجة اللي أكدنا عليها بعد the last update اللي عملوه, هو ما فيش حاجة جديدة اتغيرت في التست أصلا, شوية حاجات لطيفة أو توزيع الدرجات زي ما اتكلمنا before. But you have to include the most relevant data and you have to exclude the most irrelevant data or the irrelevant data. دايما من غير or without any hesitation exclude the irrelevant data. أي حاجة irrelevant للدكتور اللي انت بتبعت له, okay, letter exclude it من نفسك كده. طبعا احنا عندنا as دكتور مينا said before انه احنا عندنا حاجه اسمها في الطب مثلث الرعب as he mentioned before. عندنا 3 حاجات مهمين جدا ودول بيكونوا relevant غالبا في معظم الحالات, وهو الهايبرتنشن, هو الobesity, وعندنا diabetes. you have to mention ال3 دول في اي letter هيجيلك. اي حاجه تانية بعد كده بتشوف اذا كانت relevant or irrelevant, اوكي, حسب specialty, وبعد كده بتبدا تكتب اللتر بتاعك. Please exclude all the irrelevant data. Okay, you will be penalized لو كتبت اي حاجه irrelevant في اللتر بتاعك. دايما تسال نفسك سؤال, وطبعا احنا متعودين ان احنا بنقرا writing task من تحت. يعني اول حاجه بقراها هي writing task, the name of the doctor والادرس وبلا بلا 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 عشان اعرف السبيشاليتي بالظبط وابدا احدد irrelevant والirrelevant. For all the time you have to ask yourself some questions like what does the reader need to know in order to treat or care for this patient. وطبعا احنا اتعلمنا او تعودنا ان احنا نكتب كل انواع الليترز سواء discharge او referral او update, وهم كلهم في الاول وفي الاخر referral, بس يعني some expressions بس بتكون مختلفه شويه. وتعلمنا حتى even لو جه discharge for a nurse
أو لأي حاجة إزاي نكتبه، وكله it depends on the relevant and irrelevant data. Okay. Number 2, you have included all the normal vital signs and test results. طبعا ده غلط تماما. احنا only include positive examination findings. إلا لو في حاجات كانت negative findings you have to mention عشان for example with an anorexic patient. Okay. وزي ما شرحنا طبعا الموضوع ده قبل كده لو انتوا فاكرين. في حد مش فاكره؟ Okay. Number 3 هنتكلم عن grammar and cohesion. المستيكس بقى بتاعت الجرامر اللطيفه اللي كنا من اولها طول الكورس. نمبر 1 ان احنا او انتوا بتنسوا الارتكلز الاي والان والذا. اوكي والكلام ده كله. As I mentioned before, a and in front of all countable nouns. What the meaning of countable nouns? Countable nouns يعني اي حاجه بقدر اعدها 1 2 3 وتقدر احطها في البلورال فورم. اوكي for the first time يعني لو بنتكلم عن حاجه لاول مره وبتكون غير معرفة اوكي للريدر اللي قدامي. So I have to use the articles articles ممكن استخدم a أو an. For example كان ايه تاني؟ The first time you write them, the second time you mention them use that طبعا لما الحاجة بتكون خلاص معرفة بالنسبة للريدر you have to use that. For example, Mrs. Smith underwent an operation yesterday. The operation was a success. Mrs. Smith underwent an operation. As I'm talking for the first time about operation, so I have to use an. Okay, but this is the second time أنا دي تاني مرة بتكلم عن الأوبريشن. فأوريدي كلنا عرفنا إيه هي الأوبريشن اللي إحنا كنا أو اللي أنا كنت عملت لها mention before. So you have to use that. Number 2 من المستيكس إن أنتوا بتنسوا ده كتير جدا. ففي حاجة لطيفة كده أي حاجة ليها علاقة بالبودي بارتس لازم أستخدم قبلها يا ذا يا هيز يا هير. وأنا طبعا من وجهة نظري بفضل طبعا his or her بس أي حاجة من الثلاث حاجات دي you have to use it. Okay, for example, Mr. Smith sustains fracture to the ribs or his ribs. Both are correct. طيب امتى تاني بننسى the وبتكون مهمة جدا. write that when the noun is understood to be particular by the reader. For example, for the reasons above طبعا بستخدم the عشان أو في حالة إن الناون معروف بالنسبة للريدر يعني في الآخر خالص في الكونكلوجن أو في الكونكلوجن لما بنقول for the reasons above. okay فهو already عارف reasons above. The reader knows which reasons you are referring to. Number 3. Number 4 you have to use that طبعا لأنه معظمكم بينساها قبل superlatives. You have to use that in front of the superlative. Like the most effective medication was recommended. The highest, the biggest, the smallest. أي حاجة superlative فيها تفضيل يعني the most, the best, the biggest, the highest, the smallest. أي حاجة من الحاجات دي لازم قبلها preceded by the. ما ينفعش تكون لوحدها. Number 5 إن إحنا بنستخدم unnecessary article used. For example نقول مثلا she complained of a blurred vision. طيب هنا الارتكل ملوش لازمة تماما لأن blurred vision the word vision in this example أو vision أصلا is uncountable noun. ليه يعد؟ ما فيش حاجة اسمها visions. It's only vision. Like the word advice advice طبعا noun okay مش verb. طبعا الverb يكون بالأس لكن advice this one is noun. I'm sorry is a noun. okay نقول some advice ما ينفعش أقول advices خالص. وهنا برضو vision is singular uncountable so don't use any articles before it. فبتبقى بالمنظر ده. I'm so sorry. She complained of blurred vision. Number 6 unnecessary article used. For example, the patient presented with the symptoms indicating the heart disease. هنا mistakes أو mistake the heart disease. The first time you mention most nouns they are still general. أنت for the first time بتكلمني عن heart disease ده بالنسبة لي حاجة general أنت ما اتكلمتش عنه قبل كده. So you cannot use that. ما ينفعش خالص إن أنا أستخدم that. Okay فبنقول heart disease or advice. So no article is necessary. But the second time تاني مرة لما تيجي تكتب عن heart disease okay you have to use the or his. The heart disease is not responding or his heart disease is not responding. أو the advice to give up smoking was not followed but the advice
to give up smoking was not followed the advice. Okay. طبعا was not followed وده بيعبر أو بفهم من معنى الكلام the meaning is understood إنه الادفايس دي إحنا اتكلمنا عليها قبل كده ودي معرفة خلاص بالنسبة لي so I have to use that. نتكلم شوية عن ال joining words. عندنا طبعا لو بدي بأد more information or you are adding more information or similar information, you have to use furthermore, in addition, moreover. يعني try to avoid furthermore or moreover, بس برضو حتى لو استخدمتهم no problem يعني مش هيأثروا كتير. Right, consequently or therefore or as a result of an earlier action. وطبعا furthermore أو in addition أو moreover أو consequently أو therefore أو as a result لو جم in between two independent clauses يعني لو ما بين two تمام يا دكتور أوكي لو ما بين دكتور أوكي لو ما بين two independent clauses زي ما شرحنا ال independent clauses before. طيب اكتبها كده يا دكتور تاني. أوكي مظبوط. لو ما بين two independent clauses must be preceded by a semicolon and followed by a comma. بيكون قبلها semicolon وبعدها a comma. طبعا don't overuse them. محدش يستخدمهم كتير over. تمام لا محدش يستخدمهم كتير. Okay. Alright, however, as there is some contrast or difference. وبستخدم however لو في contrast أو differences. دكتور ميادة تمام يا دكتور زي ما حضرتك كاتبه كده بالظبط consequently will be preceded by a semicolon and followed by a comma. That's true. طيب number 10 phrase to summarize the letter. طبعا في ال conclusion ممكن نكتب in view of the above or in light of the above أو given the above. ده طبعا في ال last paragraph as it brings the whole letter together and creates cohesion. نيجي بقى للبورت المهم جدا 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 هشرحه دلوقتي يا دكتور حالا. ال present perfect حاضر هنعمل عليه revision حالا. طيب أول حاجة كنا بنتكلم عنها هي ال simple present. ال simple present يا دكتورز هم ال simple present تمام. طيب دايما بستخدم ال simple present لو بتكلم عن facts يعني في ال body بتاع social history والmedical history والكلام ده كله لازم بيكون في ال simple present as this is a fact حقيقة. She has a strong history of migraine for example. She has a strong family history of blah blah blah. Okay and so on. فأي حاجة في البادي ده بتكون في simple present حتى الميديكال هيستوري ما عدا الا لو كان حصل any operations في الباست. دي الحاجه الوحيده اللي انا اقدر استخدم فيها past simple. طيب تاني حاجه past perfect برضو من الحاجات اللي كانت confusing لناس كتيره و I hope ان هي دلوقتي تكون مظبوطه. past perfect عشان اريحكم ما بستخدمهوش الا لو في two incidents في الباست two past incidents يعني حدثين كانوا بيحصلوا في الماضي او حصلوا وانتهوا في الماضي. two completed actions in the past حدثين بدأوا وانتهوا في الماضي. بستخدم ال past perfect لل first incident اوكي وال simple past لل second incident. يعني yesterday the patient reported the pain had worsened. اوكي فايه اللي حصل الاول؟ هل هي عملت reporting للبين ولا هو اصلا الالم زاد او ساء في الاول؟ no طبعا the pain had worsened ده الحدث الاول او the first incident. so استخدمت فيه past perfect and this is وهنا استخدمت past simple or simple past لانه ال second incident. اوكي نروح لل present perfect. طبعا نرجع تاني ل past perfect طبعا had and past participle. past participle present perfect has or have plus past participle. Has for the singular and have for the plural. Use present perfect tense when there is a connection between the past and the present. لما يكون في connection ما بين ال past وال present. Okay. For example, Mrs. Smith has had an eventual recovery, so she will be discharged today. Has had an eventual recovery. So there is a connection between the past and the present. عشان في an eventual recovery فاحنا استخدمنا present perfect. Okay. طيب simple past
simple past طبعا احنا شفنا شكل ال verbs irregular وال irregular والكلام ده كله. في اي حد عنده اي حاجة فيهم؟ اوكي wait. simple past دايما خليكم فاكرين انه the completed action في ال past، حاجة بدأت وانتهت في الماضي، ودايما بكون مستخدمة معاه adverbs و time expressions related to the past like yesterday, last week, last month, last. لكن present perfect لان دي من الحاجات الكتيره اللي شفتها كانت في الليترز وانا قلت لكم عليها قبل كده. present perfect guys ما بيجيش خالص، sorry doctors، ما بيجيش خالص مع time reference related to the past. يعني انا ما ينفعش اقول مثلا Mrs. Smith has had an eventual recovery yesterday. no. طالما انا استخدمت present perfect يا هستخدم for example بقى في any في examples ثانيه زي ما كتبنا مع بعض for or since او اي حاجه من الحاجات دي، لكن اي time expression بيدل على ال past ممنوع منعا باتا مع ال present perfect. لكن مع ال simple past for sure you have to use أو you can use أي حاجة أنت حابب تستخدمها. طيب number 16 هي ال number agreement، ودي طبعا شفناها كتير جدا لما كنا بنمنشن symptoms أو حاجة. أوكي I'm sorry. أو signs، فكنا بنقول for example on examination rash and ankle edema were noted. ففي ناس كانت بتكتب was noted، وطبعا اتفقنا ان ده ما ينفعش، ان ده غلط تماما، لان دول plural as more than one sign or sentence where noted use were يعني plural. طيب من الحاجات طبعا الكتيرة اللي انا شفتها طبعا هو ان انتوا ما كنتوش بتكتبوا complete or full sentence، بتكتبوا just dependent clauses، وده طبعا ما ينفعش خالص. يعني ما ينفعش خالص ان انا اكتب past history is unremarkable. no. بقول مثلا the patient's past history is unremarkable. okay. I'm sorry. طبعا في ناس لما بتيجي بتلست items او بتقول تمام يا دكتور، مظبوط زي ما حضرتك كاتب بالظبط. طيب no and، في ناس بتنسى تكتب and. طبعا لو انا بلست items بقول مثلا the patient reported headache, painful joints, nausea، لو حد حط كاما وكتب اخر item فكده غلط تماما. اخر item the last item in a list okay preceded by and must be preceded by and، لازم اكتب قبليه and، فاقول the patient reported headache, painful joints, nausea and constipation، ما بينهم كلهم commas ما عدا اخر حاجه طبعا ما فيش قبلها comma just and. number 19 since and for ودول كانوا confusing بالنسبه لناس كتيره. اوكي دكتور ايوه حضرتك بالظبط. طيب احنا اتفقنا انه since و for. since بتكون مع the actual date او بدور على البوينت اللي بدأ منها الاكشن بالظبط فين. يعني بدأ مثلا for example 1999 بدأ مثلا since yesterday since مثلا Wednesday. لازم بدور على ال particular point او النقطة المحددة اللي بدأ بيها فيها الاكشن بالظبط في الباست، يعني الساعة كام، سنة كام، يوم ايه، بلا بلا بلا، استخدم since. طب امتى استخدم for with a length of time، يعني بشوف طول المدة دي كانت مستمرة لقد ايه او الفترة طولها كان قد ايه، وفي الحالة دي بستخدم مين؟ بستخدم for. يعني احسب مثلا من 1999 till now 2019 or 2019 كام سنة؟ اهو length of time او البيريود اللي ما بينهم هما الاثنين period of time دي اللي بحسبها كام سنة وتتكتب مع 4. 3 hours, 2 days, 3 weeks, 4 months, 5 years and so on. احسب طول المدة كام، ده بيكون مع 4. Okay doctors? For example, he has had hypertension for 10 years or he has had hypertension since 1998. Okay? طيب في حاجة ثالثة أنا كنت عايزة أقولها في ال tenses present perfect progressive. present perfect progressive إمتى بنستخدمه؟ بنستخدمه طبعا لو الأكشن بدأ في ال past مستمر till now.
يعني حاجة بدأت من past ومستمرة till now. وقبل كده عملنا comparison ما بين ال present continuous and the present perfect progressive واتفقنا ان ال present continuous has no past بس ال present perfect progressive has a past ليه ماضي. اوكي طيب طبعا اتفقنا انه لازم نستخدم ال passive voice. طبعا من الاخطاء الكتيره اللي شفتها في الباسيف فويس انه انتوا بتنسوا الباست participle اصلا، فبنقول مثلا او حد for example بيكتب he will be discharged today طبعا ده فعلا mistake غلط جدا جدا جدا. بنقول discharged he will be discharged today. Okay guys طيب number 21 wrong prepositions. طبعا ما فيش حاجه اسمها he had a pain on his left side. بنقول he has a pain أو he had a pain in his left side. أي حاجة referring rash, scar, lesion you have to use in. لكن أي حاجة على السكين نستخدم on. يبقى أي حاجة everything else in the body. أي حاجة نحفظ زي ما حفظناها before everything else is in the body و on the skin. Okay. Number 22 wrong form طبعا of word used. ناس كتيرة مش عارفة إنه في فرق بين complain في noun وفي verb، وطبعا شوفنا الكلام ده مع بعض. the patient complain of وبيبقى آخرها T. طبعا آخرها T هي noun الاسم مش ال verb. أوكي but the verb آخره N. الverb آخره N مش T. but this one is شكوى complain. أوكي إيه تاني؟ طبعا loss is a noun. loss is a noun لكن lost is a simple past أو past participle بتاع to lose. Okay, the patient's weight loss was 5 kilograms or the patient lost 5 kilograms. This one is a verb and this one is a noun. طبعا من أكتر الحاجات اللي كنا بنقع فيها في الرايتنج هو ال two independent clauses. Okay, فعشان ما نبقاش كاتبين two simple sentences. Okay, فبنخلي sentence more advanced in terms of structure. So join the two clauses to make a relative clause. نقول مثلا for example the patient presented with her mother who was concerned about her condition and so on. وخدنا examples على الكلام ده كتير. Number 23 an incomplete sentence as you have used a dependent clause by itself. طبعا دي ناس كتيرة كده بتكتبها. نحن بنكتب dependent clause لوحدها واتفقنا انه ما ينفعش اقول for example although she was in pain. So وبعدين ماشي okay although she was in pain. okay although she was in pain وبعد كده لازم اكمل السنتنس بتاعتي. So join the clause to an independent clause. طبعا لازم اجيب independent as I mentioned before. طبعا independent ما عندهاش شخصية، لازم تسند على independent تكون عندها شخصية. So although she was in pain she was able to perform her daily tasks. ولو بدأنا بالdependent so you have to put a comma here. Okay. ولو بدأنا بالعكس there is no comma عشان conjunction subordinating conjunction بيرجع مكانه تاني. This is the first part. Let's go to the second part of our revision.